Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai chitkeu zie 12 kum 2022 mamai tingchu gu Zeme ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Ma nting rabe sam nangnui suage railangbe tew ze pau gai ra de lei. Assam Dima Hasao District ge IPF me ne bifurcation demand tew ze Assam gu governmentme je mpau beibe ziegene Dima Hasao District Haflong Kuibak zai Dima Hasao District Assam pe bam sangne ge rasaume ne namai chitkeu zie 12 kum 2022 mamai ge penui lung ngailak ze protest tew ze massive rally ze bam gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Assam Dima Hasao District lungge anui Zeme bam leine haimena chi ra hangge namai chitkeu zie 12 kum 2022 mamai ge hechaiki ramme zai town ramme ge rasaume protest tewbe bam ramme ge rally bambe bam ramme ge anui Zeme ramme ze kedadau ze wang mak ne i gu lei ze rang gai da zai chirunne mak ze klolo zai hênamram ge bam ramme du hechaiki tat ra hangge nang ze bam zai ndu namai a hechaiki tatbe du tew nsau gai leine i gu lei ze acheu ze rang gai zai chirunne mak ze town city ge bam ramme du college tatbe zai school ki leisiki tatme ramme du namai chitkeu zie 12 kum 2022 hemamai ge Dima Hasao District Assam ge rasaume ne penui lung ngailak ze protest tew ze rally tew ze nzang gu lei. Chipau ziegene namai a haimena tatpat ma ze miki ge nting ze bam leine i gu lei kacheube ze aizieme ma nsa lam gene nangnui haimena suage railangbe tew ze rang gai de lei. Beting ketieme ne Naga NSCN-IM zai Nagaland ge Core Committee member zai UDA gu delegationme ne Indiaram gu centre zai governmentme je Naga solution, Nagame gu kedei peipat nchi rabe ndeu ge mpau ta ze bam ze chuna pelam ze EBB ze wang ze la de lei ze kacheu lei. Naga NSCN-IM zai Nagaland Core Committee member zai Nagaland UDA delegationme ne Naga solution, Nagame gu kedei peipat nchi rabe ndeu gene Indiaram gu centre zai governmentme je mpau ta ze bambe ge Nagame gu hepie paî benai constitution hingdie tewcham ra hangge governmentme je kiebe je governmentme ne chuna hepie paî tewcham rabe ndeu ga chuna India gu governmentme ne peu gaina leuse du constitution hingdie tewcham rabe ndeu ga peuchi lak lei ze kacheu lei. Kau tewbe ne lau dina Indiaram gene hingdie kena bam ra hangâ dau lak lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu government zai centreme ne Nagame gu flag hepie paî tewcham ra hangge neube lam ge du penui ne peu gai da leuse du aize hepie paî ze Nagame gu tâ ki ge runne teitatew ra, Nagame gu kahengibe ge runne teitatew ra, kagene India gu government gu office zai India governmentme gu kahengibe bam ramme ga aize Nagame gu flag hepie paî ze teitatew chi lak lei ze Indiaram gu centre zai governmentme ne sa lei. Zai Nagame ne India gu governmentme je Naga solution zai Naga political issue tew nchi rabe lam ge mpau ta ze bambe ge Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton ne sa ze makum tingkum kum 2023 kezingkeu Nagaland ge assembly election pat makbe suage Naga political issue ze tew nchi ra zai Nagame gu solution tingtie gene kie ze bam ze peipat nchi ra lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Ladakh ge para commando sipai mpeu mina hangkatpeu mountain kedeitum ge strike tew ze exercise tewbe ge pe gu parachute ze latpat lak ze ngaikeu ze mpuak che ni de lei ze sa lei. Zai ABP News ne sa ze para commando sipai mpeu chi mountain kedeitum ge strike exercise tew ze pe gu parachute latpat lak ti ze ngaikeu ze chai dibe peu zi zene Nayak Suraj Pal lei ze kacheu lei. Zai chi para commando sipai mpeu chai dibe peu Suraj Pal bambe bam zene Hathras, Uttar Pradesh ge bam ku lei ze kacheu lei. Hechai kakat gene mountain kedeitum ge strike exercise tew ze penui gu parachute latpat lak ze chai dibe ze hechai kakat gene mina hangna chai chang de lei ze para commando sipaime kacheu lei. Zai Pakistan country ge peting ketieme ne tingrui hang dibe ziegene country lui chuna hedui nai ze lamui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Pakistan country ge ziemmena gekieme ne penui ki hedui ne nai nsia kam ni ze bam gai rabe bam hang du ga ze lamui lei ze kacheu lei. Zai ndanai kakge du mpuimi napoine tingkum kum 6 kau tak kanzeibe benai pe ki bam nchui ta dibe ziegene nra ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai chige mpuimi napoine pe tingkum kum 6 kau tak kanzeibe benai pe ki bam nchui ta di ze nra ze chai dibe ziegene Pakistan Pakistan country ge family kelak hainame ne penui lung ngailak ze protest tew de lei ze du kacheu lei. Zai chige kelak hainame ne wang ze penui lung ngailak ze penui lungsitpau gai ze protest tewbe ge penui ne sa ze authority Pakistan kedei ge besuitewme ramme ne penui sau ntak kai rabe bam hang zai penui reu gai rabe bam hang du pei mak zai chirunne mak ze ketew kesak ramme du pei mak beibe ziegene penui lung ngailak ze protest tew lei ze sa lei. Zai ziemmena ge kieme ne hedui nai ze penui ki hedui nai nsia nibe ziegene penui ki sau lu tat ze pebam bam kat ge wang ndui gai ze Pakistan country ge authority besuitewme ramme ne penui hangge ketew kesak reheu ramme zai penui paî nibe ramme zai penui sau gai ra zai penui reu gai rabe bam ra hangge rehei gai ra hangge hegui kuâ ze lamui lei ze kacheu lei. Kagene Pakistan country ge besuitewme ramme ne penui hangge aigum ze ketew kesak reheu zai penui reu gai rabe bam hangge rehei gai mak beibe ziegene tingrui ze tingdia dia ze ziemmena ge kieme nrapat ze la de lei ze du sa lei. Zai chuna Pakistan kedei ge tingrui ze hedui naibe gene hedui penui ki nai nsia kam ni ze bam gai rabe bam hangga dibe ziemmena pelane tew ze million 33me ne penui ki bam gai rabe bam hangga ze lung hereu kesang ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chi million 33 ruage du ziemmena ge kieme ne ketew kesak ga dibe ziegene kanzeime du la zai kanrame ramme ne du misongga ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Pakistan kedei ge dui nai ze hedui kababe ramme penui pum sum sum ze penui pum ge kanchakbe ramme zai kanrabe be ze kecham chambe ramme ze du ndapat ze la de lei ze kacheu lei. Zai kedeireige sialangbe hênamkiangna Al Qaeda terroristme ne America kedei ge kum 2001 kum ge Americame gu financial capital city ge heki kedibe penui ne attack tew ze tew nsia nibe tingnaimikpui tingkum 21 chang dibe tesui gaibe penui lung ngailakbe tingmik ze penui ne chitau gai de lei ze sa lei. Zai anui haimena ne chi gai ra hangge i lei kedeireige sialangbe hênamkiangna Al Qaeda terroristme ne tat tibe tingkum, kum 2001, hechitkeu hezie 11 mai ge United States America, Manhattan, New York City, lower ge World Trade Center or Twins Tower heki kedibe tew kansiabe ze United States Americame gu plane neilimbe hijack tew lu ze tew kansia lei ze kacheu lei. Zai chige terrorist hênamkiangna Al Qaeda sipaime ne hechitkeu hezie 11 kum 2001 kum ge US United States America ge World Trade Center or Twins Tower heki kedibe tew kansiabe ge United States Americame gu neilimbe passenger ziemmena ge kieme chube passenger ze penui ne hijack tew ze penui ba kangge bam di de lei ze kacheu lei. Zai chige United States Americame gu penui ne passenger ziemmena chube neilimbe medai ze hijack tew lu ze penui ba kangge bam di de lei ze kacheu lei. Zai chige hênamkiangname ramme ne United States Americame gu neilimbe passenger chube hijack tew lube kena ze World Trade Center zai Twins Tower tew kansiabe ge neilimbe kena ze chi tower ge ze su gai de lei ze kacheu lei. Zai chigene World Trade Center zai Twins Tower heki kedibe kaukeu de lei ze kacheu lei. Zai chige penui ne neilimbe kena hijack tew lube tower ge su gaibe ge North Tower gu 8:46 ET ge kat su gai zai South Tower gu 9:03 ET ge kat su gai de lei ze kacheu lei. Zai chigene neilimbe lungge passenger bamme ziemmena ge kieme chang chumme je penui keringbe sau gai di zai chang 10me riâ ziemmena ge kieme ne hezam ze penui pum sia kam di de lei ze sa lei. Chipau ziegene United States Americame ne Al Qaeda hênamkiangna sipaime ne World Trade Center zai Twins Tower tew kansiabe tingkum 21 chang dibe penui lung ngailakbe desui gaibe tingmik ze chitau gai de lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu hezie 12 kum 2022 hemamai tingchu gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.